Sal kasaya swkangno jotoni slai swkango chongmani awaimungo ongkhorkha ADC haphangni yakchu samung chariphang okra borom gwnang Animesh Debbarma. Chongmani awaimung khlainani bagwi thangwi soikha Asrambari constituency bai khopjak Basaibari hatio. Basaibari hatio lukurok bai kok samani logi logi aboni ulo Tipra Mothani kwtal habano bo phiyogwi rikha borom gwnang yakchu samung chariphang okra Animesh Debbarma phita rasui. Chwng tabuk Asarambari Bidhan Sabha Kendroni 16 nombor Booth Committee Office o bwchalaijak. Tabukno chini Booth Office phiyokmung panda paio. Basaibari bazaro bo chini chongmarini kok pirmung panda paikha. Tini o nok phiyoktani chini borom gwnang MDC Monto Babu tongo. Chini TWF ni Central Leader Madam Binamala soho oro kwbangma chini bwrwi bodolni warriors rok bo tongo. Tongo oro sub zonal ni chini borom gwnang chairman Mwchang Tapos Debbarma. Belai khatung khaja klai tabuk 8:45 se baji khwai tini 7ta ni simi no program chengjak kha. Ebong chini biswas tongo o elakani borok rok 90% borok Tipra Mothano taklai vote rwnai. Hambai.